semuanya, saya Agni dari kelas 7B dari SMPK 1 Bina Bakti. Hari ini kita akan belajar tentang sel. Yuk kita mulai. Sel adalah unit terkecil dalam organisasi kehidupan. Sel pertama ditemukan oleh Robert Hooke pada tahun 1665 pada sayatan gabus atau tutup wine. Ilmuwan berikutnya, Matthias Sheldon dan Thomas Swan menemukan sel pada tumbuhan dan hewan. Yang pertama adalah membran sel. Membran sel adalah struktur sel yang paling luar. Fungsinya melindungi lapisan atau bagian-bagian yang ada di dalamnya. Bersifat semi-permeabel, yaitu kemampuan untuk mengatur dan memilih zat yang boleh masuk atau keluar dari sel. Yang kedua adalah sitoplasma, yaitu cairan sel. Mengandung protein, lemak, karbohidrat, zat organik, enzim, vitamin, dan ion tertentu. Berfungsi sebagai tempat berlangsungnya reaksi metabolisme sel. Yang ketiga adalah inti sel atau nukleus. Memiliki cairan inti, membran atau selaput inti, dan kromosom di dalamnya. Berfungsi untuk mengatur segala aktivitas sel. Inti sel mempunyai anak inti sel yang disebut nukleolus, yang berfungsi untuk pembuatan komponen ribosom. Yang pertama ada mitokondria. Berfungsi sebagai tempat penghasil energi dan tempat respirasi atau pernapasan sel. Organel bermembran ganda mempunyai dua lapisan membran. Memiliki krista lipatan lekuk-lekuk pada membran dalam untuk membantu terjadinya peregangan atau perluasan lapisan membran. Di dalam membran dalam terdapat cairan yang disebut matriks, yaitu tempat sebuah metabolisme dari mitokondria. Yang kedua ada ribosom. Ribosom menempel pada membran retikulum endoplasma. Ada pula yang bebas pada sitoplasma. Fungsinya untuk menghasilkan energi dengan sintetis protein. Retikulum endoplasma dibagi dua menjadi retikulum endoplasma halus dan retikulum endoplasma kasar. Tempat ribosom menempel. Fungsinya untuk membuat dan menyalurkan bahan yang dibutuhkan organel sel. Yang keempat ada badan Golgi. Fungsinya memodifikasikan bahan yang dihasilkan retikulum endoplasma dan menyalurkan ke organel yang membutuhkan. Bersifat semi-permeabel. Kemampuan memisahkan zat-zat yang boleh masuk atau keluar dari sel. Gelembung pada badan Golgi, vesikula, tempat cadangan untuk menyimpan bahan yang dibutuhkan organel sel. Yang kelima, lisosom, yaitu sistem pencernaan hewan. Lisosom tersebar di seluruh sel, berisi enzim yang berfungsi untuk mencerna zat sisa makanan atau zat asing. Patogen yaitu makhluk hidup yang dapat menyebabkan penyakit. Sentriol, sel bereproduksi dengan membelah diri. Sentriol berfungsi untuk mengontrol kapan melakukan pembelahan sel. Terima kasih sudah menonton. Dadah!